Nyamira, ne chingongo chinde chi'ense ya Kenya. Abariki baito mbabakorentera amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu. Emanyie amange, naboigo bwaterane Ensoko TV koigeka ching'encho chi'omogusii. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Tomoche gotengera emeroberi yaito y'ogosemia na gokomanya ayagokorekana kera rituko, na abariki baito beandererete chingaki chionsi ase engencho yao. Eariganie ase obotengeri botari nomobwekano. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Manchete omorigereria bw'egetaseni gia Ensoko TV nigo rira riabarire na goika chinsa isano na ibere chiaboro mogaso chingaki nakwariganirie amaya ase enchera y'obweng'e karansoike rionyore buna nanyarire gokwariganeria korwa chinsemo ao ao nabo gotonyora botambe ase ensemo yaito y'emitandao y'ekerero ensemo ya Facebook na ensemo ya YouTube rinyare gokwemanyia egatino yaria nakwariganirie ase emesa y'amayia chinsa isano na ibere. Mwanchete omorigereria togochaka bene nigo abamenyi korwa ase ekaunti ya Nyamira besokirie na kwemurunganeria egoto ekomorwa ase ebara eyemo ime y'ekaunti eyio. Ase abamenyi abwo batebirwe buna obochabu obwo nigo bore ase ebara egento kereire oboonchoreri gotakorekana ase chinsemo echio nonye nogoeta ase batebire buna nigo ere akong'u baboririe eserekari y'ekaunti eyio ya Nyamira gwesokia eri kwenekia buna ase ayio gochia are gochenwa. Nimekaa kwa hii town for almost 30 years but I've never seen a such a place where we uh, garbage is dumped anywhere across the road. The place is stinking. If you look along the road, even wakati magari yanapita pikipiki, hakuna mahali gari inapita na piki, wanafinyana magari, pikipiki, hata ng'ombe siko hapo zinakula hiyo taka. This garbage hapa imekuwa ni chanzo kubwa sana cha magonjwa ambayo especially within our neighbors because ukiangalia hapa hii inataka inawekwa hapa, hii maji inaenda kwa mito hapa. Hoteli zetu za hapa Nyamira maji yote inatoka kwa hii mito ambayo hii takataka ina maji inafika huko, so we are very disappointed with the county government. Mwanchete omorigereria togosuka motwe nigo ababunge bamochirie ogochererwa kwaye omoseneta bw'ecounty ya Vihiga Godfrey Osotsi oyio ocheretwe ase arenge chinsemo arenge chi'omobagani oyomo ime y'ecounty ya Kisumu. Osotsi nigo bono agenderete konyora obogwenia ase nyagitari eyemo ime y'omochie o Nairobi. Ababunge abwo nigo baboririe ekiombe keria getenerete okony okoenekia buna ngokora bare obounengi Ekiombe gia DCI gwesokia erio banyare komanya naboigo kobabeka biara baria banyarete bakomocherera omoseneta oyio. We are worried as members of parliament for one reason. It started like this for Ong'ondo, he was killed. Yes. Ong'ondo started complaining. He couldn't even attend a function at one point with the, the late uh, Honorable Raila Odinga in Bondo. He was pursued. He complained, and this very IG kept quiet. I'm saying, Kanja, come out of your office. We you are being paid taxpayers' money. Get to the ground. Fold your shirt. Go and get criminals. By the way, the Central Bank of Kenya is next to that place. We have so many civilian police around Central Bank of Kenya. Surely people walking just in, in, in hoods. You can't see them and wonder who are these people walking around in hoods? That's why we are saying, Murkomen, Kanja, please, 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 we have mourned enough. Parliament has mourned enough. Parliament has, has, has mourned enough. Colleagues, you know we lost Muchai by goons, by people at night who had been pursuing him. We don't want to lose any other. Yeah. And just to finalize, because we have seen there is a lot of silence in the Security Committee of Parliament, I and Honorable Nabi and Oundo, we are from the Public Accounts Committee, and we are going to summon the IG to come and address the issue of insecurity in this country. And the issue of propaganda, whether I was found with so and so or what and what, I'm not supposed to be beaten. That's not what the law says. So the issue of propaganda and bloggers, that cannot deter us from insisting that we want proper security to be given to all Kenyans, not to the MP alone, to all Kenyans, be it Mama Mboga, be it a teacher, media person, all Kenyans. Mwanchito omorigeria totigarete ase oroboti orwo rw'omoseneta bw'ecounty ya Vihiga Godfrey Ososo, Ososi niga abamenyi b'ecounty ya Vihiga nabaro besokirie ase barure egekurere egetindi gochia ase eserekari y'ecounty eyio nabo iga eserekari kwenekia buna ngwesokia bare bachaka obonengi nabo igo kobabeka biara bari banyarete bakomochera Godfrey Ososi nigo batebire na egento keirere barobwo komenya ase obwoba chingaki baganire kweyarigania ase obochori. Nimehuzunika sana jioni ya leo kupata ujumbe kwamba kiongozi wangu ambaye ni deputy party leader ambaye pia ni mpiganiaji wa haki na kulinda wananchi amepigwa na vijana ambao tunashuku wamenunuliwa. Ni siku chache tu ambapo wakina Sifuna wamepata vijana wameorganiziwa hapo kwa airport wakapinduka na ndege. Kwa hivyo tunataka majibu hayo kwa siku tatu. Si kitendo mzuri. Seneta anatembea na watu, vile soko ilikuwa na shida, seneta alikuwa hapa akatembea na wakazi wa hapa. Seneta ndio hiyo jana amekuwa Munungo akiongea na watu wa Munungo, hiyo maneno yenye maskari walikuja na wakaanza kuwatatanisha. Na mbona watende kitendo kama hicho kwa seneta alikuwa mwenye alikuwa anatembea na baba Raila Amolo Odinga? Mbona iko kitendo kifanyike hivyo? Na hakuna mtu wa serikali, mtu mwenye unaona karibu na seneta amekuwa James Orengo. Hakuna mtu wa serikali amefikia seneta, na seneta amekuwa airlifted to Nairobi for treatment. So sijui hiki kitendo watu wa government wanafurahia ama ni nini inatendeka. Saa hii mimi naonyeshwa kwa simu, naambiwa mkubwa wetu Seneta Osochi ameumia. Nimekuwa na uchungu sana. Sisi kama vijana tumekasirika na hicho tukio ambalo limefanyika kule Kisumu. Na hivi hapa mbeleni sisi hatutafurahia visa kama hivyo viweze kutendeka kwa watu wetu ama viongozi wetu ambao wanatoka hapa Vihiga. Kama watu wametofautiana kwa siasa, haimaanishi watu wakosane ama watu waanze vita ya kupigana. Sisi tutasimama na kijana yetu Godfrey Osochi na tutasimama hadi kule mbele 2027 tuone kijana yetu tumemweka governor wa kaunti ya Vihiga. Hatuwezi ruhusu mtu yote kutoka nje aweze kutumwa ama vijana watumwe waweze kupiga kiongozi wetu alafu wanamfanyia aibu ndogo ndogo kama vile wamemfanyia leo kule Kisumu. Sisi tumekasirika vibaya sana. Na walikuwa wanamchapia hapo chini. So tunaomba sana the investigation ambayo the investigation yetu ya Kenya iweze kutusaidia tupate ripoti kamili. But ile kitu ambacho tunahitaji kabisa sisi kama vijana, vijana wa Vihiga na vijana wa Luanda, tunataka justice kwa mtoto wetu Senator Godfrey Osoro. Rituko ria rero muraibu ense ya Kenya hurairwo murubirio bw'okumurikira magendero y'emechie menene ase orogongo rwa Africa na baiga barai ao nigo baikerana ase banyara bagokwanera emerobirio ao ao yokwagacha na koyegendereria emechie menene buna chibara amache chinyomba na boigo chinyomba chia magori ense chingaki akwana na boigo goteba buna nenchera yamo yogochikwenekia buna emechie emenene nechie kogendera na boiga magendera kwenekiwa mwanchito morigeria mugavana bwi county ya Nairobi Johnson Sakaja nere niga bakaukwanira egatia magendero muraibu ense abiriga kwenekia somo chio Nairobi asaba boigo gakomoa okoboko. Situations that we find ourselves in. We spoke about the fact that a lot of the challenges we're dealing with may not have been caused by ourselves. We may not be the generation that polluted the rivers. We may not be the generation that caused informal settlements. But we agreed that the imperative ahead of us needs a certain kind of leadership. It needs bold leadership. It needs committed leadership. It needs proper planning. And it needs leaders who care. Your Excellency, the delegates today here, and many, may not know what our country has had to go through to achieve what we can proudly talk about today. Ladies and gentlemen, one of the boldest, bravest leaders who will go down in history as having set the tone for the urban future of this country is President William Samoei Ruto. President William Ruto decided and committed and had promised that we must change this narrative in our urban spaces. He was vilified, his politics was threatened, there were demonstrations, there were almost riots. People said that that is the end of his career. But President William Ruto said that if you want to lead the orchestra, you must turn your back on the crowd and you must do what needs to be done. President William Ruto, on behalf of the people of Nairobi, we thank you because we are giving dignity to people. We are giving real dignity to families, to women, to children, hope, even increasing their self-esteem. I want to tell you something, that that is the kind of leadership that we require from all of us in all our countries. If we have 40 out of the 54 African countries represented here, with that same level of tenacity and focus, we can actually change the tide. Mwanchete omorigereria togosika botwe nigo abagavana besokirie na gosaba eserekari kobwatoka chibese chiobokoreri bw'eserekari ye chikaunti erio banyare goikerania amaganio y'abananchi ase batebire buna nenchera eyemo boigo yogochia goikerania obokoreri bwe chikaunti. Omwanchete omorigereria bakoragwa nomogavana bw'ekaunti ya Machakos Wavinya Ndeti nere nigo atebire buna nonye nokobakana naboigo kobaikerania aborokigwa ase chisukuru negento kianyorerwe. Capitation is a big problem. I know all the teachers are asking when is governor giving her bursary because they need the money. I've got 120 million which is coming to the schools in the next 2 weeks. Kwa hivyo maneno ya bursary yaangaliwe, capitation tuangalie from the national government. I know there's been a lot of transition. The transition that has been there, we really need to ensure that the money comes on time. Schools have problems like counties. I can tell you for free. Money comes late to the counties just the way the money comes late to the schools. Then it becomes a problem. Kwa hivyo maneno ya pesa kwa shule wa jamani, tuhakikishe from the national government pesa imefika shule na imefika on time. We are dealing with young children. These children are also not patient. When they don't eat, when they cannot get what they want to get or the proper education, nowadays they don't fear. They just tell you as it is. These are teachers from Machakos County, our principals, and as they've told you, I've always worked very well with them. We work in collaboration. The children that they are teaching are our children. And as me being the mother of Machakos, I have to be there to support them in everything that they do. And they know also I do not interfere with their work. I let teachers do their work. I don't like interfering with their work. If there's an issue, we call each other, we talk, and we sort it out. Because for me as the governor of Machakos, I should be able to give them a conducive environment to continue training our teaching our young men and women. And as you have been told, there's also an issue of drug abuse and alcoholism. As a county government, we are willing and ready to support our teachers who have such issues so that at least we can take them for rehabilitation, take care of them, counsel them, and then they go back to the society to do what they are supposed to be doing. Manjito morigeria tugutigana no gusaba ko kwa bagavana nigo bone ekiombe kia NCIC kiokorokwa nga National Crime Information Center kiarure ogosaba gochia ase serikali kwenekia buna gochia bare gonchorera richiko ase batebire buna nigo bare nokerenga giokwenekia buna nkobabeka bare biara nabo igo kobabwata abarai bari bakoba bakorwa chinkwana chiokogechi gochia ase abananchi nabo igo chinkwana chiokoruterana chinsase motwe y'abananchi. Mbele ya mbunge na tumeitisha tupatiwe ruhusa, sababu Wakenya ndio wamekuwa wakiitisha hili jambo. Tukiona mtu ako na makosa ya hate speech ama makosa ambayo na fall under the mandate of NCIC, tuweze kupeleka huyo mtu mara moja kwa koti sisi wenyewe. Kwa hivyo hii iko kwa mbunge ya kwamba mbunge anaweza Kusoma hatua ya tatu ile inaitwa third reading ya National Cohesion and Integration Amendment Bill so that kutoka hapo tutakuwa na mamlaka ya kushika sisi wenyewe na kupeleka kotini sisi wenyewe. Tu Naboigo ebiombe ao ao bono nigo biasokirie na komoboria omowaziri bwe chinguru chi'omorero, naboigo bono otenerete amabuta, naboigo obonchoreria kwenekia buna omwancho oito omorigereria ngochia are gwetigia emeremo magega ya baria bakarenge ase ensemo eyio Nabarabwo gwetigia emeremo abande kobutwa. Opiyo Wandayi bono nigo aborirwe kwenekia buna ngochia are kwerusia abisi bataresokia na gokora okorobekana. Tuma goons leo within those 48 hours kama hautakuwa umeresign itabidi tumeonana na wewe na umeonana na wananchi. Tulikuwa tupeleke petition parliament. Right now we will not take it to parliament. We will take it to your office and you will have to resign. Na hatutatoka hapo kama huja resign. This is the same country that sold us substandard fertilizer, Mafia Punda, you guys remember. We have had enough, Mr. Ruto. I think it's about time you and your government resign because you've realized this thing will go on and on and on and on, especially when you are in power. If Ruto reined in on um, his boys, Pale cabinet, we will not have the same problems we have right here. Opio and I must resign. Lee Kinyanjui must resign. The KEBS managing director must resign. Because of love of money, they decided to import the fuel to use uh, the, the, the Kenyan's car as a, as a checking tool for counter, counterfeit products. He is sending goons to beat our people, our, our media people, steal from them, and telling us that the government is theirs. As we are asking, and everybody who is, uh, every Kenyan, that so long as we continue with this culture, we will sink this nation. Na goikera gw'omwanchete omorigereria bw'egetaseni gia Nsoko TV na nkobutora amaya chinsa isano na ibere korende nande ningwakere ng'a buya mono ase okogenda korigereria egetaseni giaito gia Nsoko TV naboigo ase mogendererete gotosira ase emitandao yaito y'ekerero ase ensemo ya Facebook naboigo YouTube na botambe togosaba ogendererete ogenderere gotobwatia ebinyare gokwegokia nemerobiri yaito oyo twakonyana nere korwa ase estudio ya kabere kwenekia buna amariogi ne chibicha goikera are sinchiri abene Uncle Jay naboigo Director Zack omwanchete omorigereria Tware omobaso omuya na bw'amasesenia chindaya na ndemo.